Icyo nico novuga. Union africaine uyitwara umwaka, Irafise orientation stratégique, sivyo? Ama crises arahari, sivyo? Ariko aragira no guterera, umwe wese agira intererano ku vyo ahasanze. Simbona ko ari ibintu numva ubundi buca kugira ngo twe dutangurije duze uko bisanzwe, ari continuité. Gutwara Uburundi rero ni représentativité y'Uburundi, baravuga ni représentativité africaine, mugabo igenure ko biriko biragenda, les orientations zirahasanzwe. Ama crises arahari, ama médiations arahari. Ubu l'envoyé spécial ni perezida wa Togo, ari urya perezida Togo Gnassingbé. Ivyo ni umwaka umwe. None umwaka umwe n'igihugu, umwaka umwe wohindura ibiki, s'il vous plaît? Ibintu byo gutwara Union africaine n'ibintu l'Afrique irafise son agenda nyene, gusa kubera uko kuntu gusa iyo voro ukuntu usome des chefs d'État idaha uburyo bukwiye canke na volonté yuko ayo makomisiyo y'abahinga techniques aguma akora ibintu kugira abuse ibibazo bihera. Sino mu mwaka umwe simbona ikintu gishobora, ibintu bira uko biri, bizogenda uko nyene uko vyari bimeze. Ica kabiri, niyo nawe ushaka kugira ico uhinduye gikomeye, uba ufise uburyo bwinshi ukoresha bw'iwawe. Hariya za Nigeria, Afrique du Sud, urashobora tuti nsanzwe ndi no mu bihugu biyemereja nkoresha uburyo Afrique ndayigirira ibi nje kuyiropeza nyine gute. N'Uburundi n'uburyo bufise ikintu ndetse Saudine woshira muri iki ibibazo bitwara ikibazo ngo gutwara Union africaine n'u Rwanda, ivyo bihuriye gutwara Union africaine ni imigenderanire y'ingorane y'u Rwanda kufise ikiba itunze, ahubwo ho biba binaye na compliqué, kuko si Union africaine yobaye na médiateur. None wowe utwara Union africaine waja kuba médiateur y'ibihugu déjà, kandi nawe ari concerné n'iyo crise. Ahubwo Union africaine imaze kurugwa n'umuntu yitwa ko ari acteur muri aka karere, ntibikibaye, ntibigifise les coudées franches yo gutora igisho muri aka karere uko bimeze. Umuco, ndabaje ati umuco ariko umuco namwe ni ikintu organisation aragira ico bita règlement d'ordre intérieur. Règlement d'ordre intérieur kwa tuti yarabwiye n'ama régions, bagize ba régions kera bigitangwa, murabona ibi bagitangwa, baravuga tuti aba leaders ba kera, Ethiopie iki ni iki, munyu bagenda biriwe munyu, baravuga bati hari ibihugu biba bitwara muri Afrika, reka rero tugire tudo. Nta ma indicateurs boba bakorera. Indicateur ni ukuvuga ati haramukirwa iyi région, haramukirwa iyi région, igihugu cuva gifise umwanya cyagize gute, baravuga tuti niwe. Ubu rero nko muri Afrika occidentale bazocayo. None ivyo ni ntuvyumva? None nk'Uburundi muri aka karere bwari busigaye bwo, none nibwoca bujamwo? Ucumva wewe uri kuragira critère ukavuga uti haramuka East Africa kubitsa karagiye kuze, mugabo Uburundi bwonyene buratwara Union africaine, none wocaramukirwa mbega mufaza ubusubije uhaye u Rwanda, uruhaye kabiri, nawe wari Afrique, nawe wari muri Afrique centrale, uhaye RDC uyihaye kabiri, uhaye Congo uyihaye gatatu. None wewe mvaragira ibyo tuti ntabwo ni ntabuki. Hariho n'ibihugu benshi bishobora no kwivugira biti byo byati twe turabye ibiduhanze arenteye ayo gutwara ama Union africaine bamwatubangiriye. Ibihugu vyigirira uko nyene, wari ubizi ivyo namwe, ariko bivuga biti iyo Union africaine jewe abandi be barayitwara, ndafise ibi ibimpanze vy'iwanje mu gihugu bingo byo gutwara Union africaine. Wari ubizi rero kamusasa n'ivyi si ngombwa bana unaramukiwe guca bica obligatoire mwese aje tuti si muravyumva. Nta gihe ubundi bwera kuramukirwa gutwara East African Community bukareka perezida Nkurunziza akavuga tuti jewe muri uno mwanya ndafise ibindi bindaba, iyo présidence nibayihereze uwundi. Ivyo ni vyabaye yabo. None iyo Afrika ibintu rero gusa barafata ngo ni ibintu extraordinaire, ni ibintu biba nyene n'ubundi bareze kwa nka East Africa. Hariho n'ibindi batuye muri Afrika murabangiriye twebwe ushobora kubara tuti none Afrika je nzohindura iki, nzogira iki, mfise ibindi bingoye hagati mu gihugu iki, ama déplacements yanje n'umukuru w'igihugu yo kuzana aja mu bya Afrika kandi mfise ibindi nari kwitaho by'igihugu ciwanje, n'umwanya nzobibanisha gute? Ati attention, je banza mureke, niyo ni choix souverain. Hanyuma ntuzeyi. Ibyo ntuze leadership, ntuze ica gatatu ce cabajije nde kica kimwe ubu twaje ngo ibico bantuze ibico bango ngo ntuze politique. D'abord, Union africaine igira valeur sur la valeur du leadership en Afrique. Ingene bimeze wabyumvise, au départ yarigeze kwikaza hakiri ba leader bakomeye, ba Jomo Kenyatta, ba Mwalimu Julius Nyerere, babazi barita contre la décolonisation, ba Mandela, ba Nelson Mandela, ba Kwame Nkrumah, ba Haile Selassie. Ishusho irimwo aba leader ihuze ngo itanguye kuzamwo abatete ba Idi Amin, bose batanguye kuza bayitwara. Union africaine yaratwawe na Idi Amin. Idi Amin akavuga "Au nom de l'Afrique", abo bantu bose bakurikira kakira gute? Abo ba Paul Biya bose bari ndakamiro yari yayitwaye muri 2000. Kaje histoire yayo ndayizi, abagiye barayitwara ntibakubwira bose ngo hehe no gusubira bose ndabazi. Aba Sassou Nguesso ayitwaye kabiri. Uyu Sassou Nguesso asubiye kwitwa mu myaka 80, yatwaye Union africaine kabiri, en 86, en 2006 byose. Intwari ntiragerako. Ibi navyo bajya bakihari barita kuri décolonisation. Ibyo nakubwira bimwe dufashe ubwo biye bive mu bukoroni, twiruka bijya ibindi, nta bindi, nta bindi bya Union africaine. Kubera ko ibyo nakubwiye nye bajya aba leader bakihari. None Union africaine imaze gutangwa na ba Idi Amin, wiyongera ku igandi wiyongera barakubwira ngo yarigeze kuba ifise era muri rya époque. Umva, ba Kwame Nkrumah mwari mubiga, none mubazi ba Nelson Mandela, ba Mwalimu Julius Nyerere, baja kuvuga "Au nom de l'Afrique" muri non alignement, basaba ko za Namibie zikukira iki n'ibiki, bagenda baragira hirya mu mouvement de décolonisation de l'Afrique, barondera ko décolonisation de l'Afrique. Mu bisanzwe hari ibihugu bitari bwabe koloni, bitari bwave mu bukoloni. Union africaine iriko iratangura, tuze turafashanya na naka na Namibie na Guinea Bissau na Zimbabwe yabaye yikukiye muri 80 ivana na nkuze n'abazungu Ian Smith. Sidi ijya apartheid ya Mandela byari ibyo, ibi ari biva ari bivuze. Mugabo Union africaine yaje ivuga ngo dutambataze intwari ibereye, tugire iterambere. Nivyo rero ivyo vraiment no kubwira ko ni zéro. Jewe niko ndabibona, nabwirikira Rwanda nari gusitira ama tentatives bagize mbese nagusitiye ama concret. Vuze iterambere wihaye NEPAD yageze ivyo nabikweretse. Iyo repoze ivuze niyo nakubwiye kuri décolonisation. Aho uve muri kurasoma warabona ba Houari Boumediene, ama discours yabo ndayasoma. Houari Boumediene muri za Algerie avec FLN, ingene bigenza amasomo yabo uriko urayasoma ingene yagenze. Uyu mwampere wo muri Ethiopie ntuzeyi Haile Selassie, mugabo haragazgira twagwa na Mengistu no kubamurondeza inuze ya décimé des millions z'abantu bayita terreur rouge sous Mengistu hadizanye. Bwa yarigeze ko bavugira Union africaine, yavugira nyene muri Afrique Mengistu Haile Mariam, Idi Amin badefira ngo amabuye Anyasimbe ya de bari bataye bamaze imyaka 40. Ikibi co nyene abo ba leader nyene babona ibibi. Hanyuma impuzeyi sinubaje ikintu kimeze nyene kandi ngo none mwari ndakibajije ibyo by'amayiso byo kuramukirwa wari kuba ari expert. Nta matora aba, pas d'élection. Ega so ngo Burundi ngo bariko bwitozanya ngo na Togo, ngo baratora ngo tubikira bya n'ubundi batsinda. Mbe nakubwiye le ça fait après. Kandi mwari muzi ko no mu minsi yahera ubundi baravuze, bagize batuti urabaye vice président. Ega n'ibintu bigira ati abashobora kuzosubirira nimwe murabaye aba vice président. Uzi ko ubundi bari vice président uriya wa Angola, ujya wa Angola ntiyatwara muri Africaine. Ijya crise ya RDC ntibayimwatse agata akagenda, siwe yayitanga, ntiyayivuyemo natwara Union Africaine, ati jewe ndamanitse amaboko. Angola ifise ubutunzi bungana gute? Ifise uburyo bungana gute? Uburundi rero buca busumba, buze gukora ibyo Angola vyananiye. Uburundi buje gukora ibyo Angola yananiwe, un pays pétrolier ifise ikomeye. Soyez réaliste, soyez réaliste. Nta cyabaye ntaki, hari ikibazo kitishoboye. Ibihugu vya Afurika, les leadership interi zibanze zikomeze. Afurika izokomera ari uko ibihugu bibanze kwikomeza vyonyene. Si Union Africaine izoza kubikomeza. Ibihugu birikomeza, hamwe komeza Union Africaine, bikavavana n'izo ngeso bikataka. Dore nka nk'irya mayefe irayi vya demokarasi, sivyo? Urare kwidakora ngo iraforce demokarasi ya Afurika, ikosa ritwara. Reka nawe ndakikubaza, ikosa ritwara, ariko narigusigura. Hari urwego rwa Afurika rujejwe kuraba ingene demokarasi zotera imbere, bakaza bakagira ama expert, bagahanura n'ico gihugu, bakakibwira ati we wararenza ibyo. Uramaze kubibona wewe? None no ikosa rikwiye si Union Africaine yakwishiriyeho? None babiretse, ikosa ucurishira ku bazungu, igari ikuraba nawe, ikuraba nawe. Urumva we nabigusigwe na ngibyo ama mécanismes kurwanya ibituri birahari. None ubona byifashe gute? None ikosa ritwaye ikindi kibazo. Ni kuri televiziyo Tanganyika. Jewe ikibazo canje. Kandi mutamwiri Afurika iyi iyi Afurika tubigira kugira iyi Afurika yikangure, si n'imyaka imaze n'ingene igura itwa ari iki.